Se nessuno crederà ancora che ti mangiare Mi lascia un messaggio che io ce lo riferisco Va bene, va bene, buonasera Pronto? Qui è Penelo con i figli di Canelo Ci dici che non c'è? Ma che mi sta a pigliare un po' il culo Ma che è vero, eh? Vero, vero, eh? O per Santa Rosalia ci sta Ulisse al telefono Signorina, signorina mi passa Ulisse? Sono Penelo pa' la moglia Ulisse, disgraziato, ma ti pare questo? Allora ti farsi sentire Ma tutte le parti ti ho cercato, pure a chi l'ha visto Sì, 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 noi tutti bene, tutti bene, sì, sì, tutti bene Tua mamma è morta, eh? Lei, che... nei campi andò Il telemago ora ho riuscito a toccare Ma senti un po' chissà quante cose c'è da raccontare, quante cose c'è da dire Ma senti, Ulisse, è vero che ci stanno i ciclopi Com'è che sono i ciclopi? Solo tu non li vedi, sorella? Ah, ok, non li incontraste, va bene, va bene Eolo, eolo, lui mi disse Eolo No, Eolo, pesone, mamma, lo è Eolo Va bene, ma perché si può sapere un minchia sei che non incontraste nulla? Ah, a Santo Domingo Essere un po' Ulisse A Santo Domingo Solo sei Ah, col cicce Ah Sì, sì, adesso capisci Sì, sì, sì Io tutto il giorno dietro a Sant'Ella Fila, sfila, sfila, sfila Con quei fietuti dei progetti sempre addosso E lui a Santo Domingo A Santo Domingo col cicce se ne andò Eh Sì, sì Allora me la fai una cortesia Sì Me la sanno su due cicce E ci dici anche Che sul cantesimo ho superato fu Perché Pedro disse A noi femmine E ci ha sfumato un uomo in un po' Niente ci vuole Ohhhh Ohhhh